Né séwa gati. Tan kajaba. Inggih, panekang titiang né mangkin nyaritayang kawéntenan ia Ni Ketut Séwa Gati. I Ratna Semara kacamanggi. Né gumanti lantur mangkin caritayang titiang, boya ké wénten tios wantah ia I Ratna Semara. Kairing ban kakantenang. Né mangkin caritayang titiang di kalaning ia I Nyoman Ratna Semara mapidabdab reke sareng kakanten-kantenan daniné. Pada kuku wanén gati. Yén baosang tibuat maka sami para baraya kantén ia I Nyoman Ratna Semara, bih, Déwa Ratu Agung. Jeg maka sami punika kabaos wirya wanén maka pamekasnyané. Sang Tiga masawiji. Né mangkin kakantenan dané ia I Nyoman Ratna Semara, bih, ngawéntenang ané kabaos panumaya, panumaya sané tunggil. Sedeng arep pan punika. Yén tibuat kakantenan ia I Nyoman Ratna Semara sareng tetiga, ané pinih arep pamekas to, ané paling wanén né jani baosang. Sané madan I Pantagon. Né jani baosang tiang tibuat kantén ia I Nyoman Ratna Semara ané paling wanén, bih, sing ja lén ané mapesengan ia I Pantogan. Ketut buka nega puji. Nané to kéto masih buat kakantenan ané nomor dua to. Sing ja kalah masih wanén, sing ja lén tuah. Madan ia I Ketut Bungkas. Iya manggup. Manendihin I Ratna Semara. Kekantenan ané tetiga punika gumanti sumanggup mabéla pati nindihin ya I Nyoman Ratna Semara. I bapanya Man Sarana. Nggih, né mangkin caritayang titiang makadi pun i bapannyané I Nyoman Sarana. Né mémé Rangda Sumampir. Maka miwah mémén daniné tu sané maparab I Rangda Sumampir. Makisi-kisi ngraosang. Dikalaning reké kabaos sang kekalih tu. Maka kisi-kisi mabaosan I Nyoman Sarana kalawaning I Rangda Sumampir. Di buduné marep kangin. Duh, né tebeli beli Nyoman Sarana. Asa-asa duasa majejuang mama maling nyén tebeli. Te di buda pajalan kangin, kita asa tiang ban ngenehang beli. Suba sedeng kamarginé. Nah, sawiréh suba monto malu mekelan ané madan pianak I Séwa Gati ngajak ya I Ratna Semara rérad-rérod. Rasa suba sedeng angkepan to, jalan-jalan, jalan to jalanin beli. Mamaling ka Banjar Santon. Maka pamekas jeg cumpu suba keneh anak ka buka tiang beli to. Jalan di Buda totonan, maling-maling ya I Ketut Séwa Gati ka Banjar Santun. Kéngkén cai iya pantogan. Nah, kini malu jani. Cai cening pantogan, sumanggup nyén cening lakar nyalanin, mamaling kema ka Banjar Sekar nyén to cening. Ketut buka manyaurin. masahuran ya I Pan Togan, pih. Né jani Ketut Bungkas reké nyaurin buat pamunyin, irangda sumampir. Yén sampun Nah, né to kéné, kéné jani ten malu mimi. Yén suba cumpu, duasa buda majalan kangin, jalan, jalan margiang mimi. Sedeng mangkin ka Banjar Segang. Pang sing rugi né jani mamaling kema ka Banjar Sekar, nah tegarang geluhin ya I Ratna Semara. Tundén nge-WA ya Ni Ketut Séwa Gati pang sing milahan to, pang gumanti cumpu to nyén mimi.